Diɛ lar i̱ nyan dɔw duŋ mi thil i̱ ɣöö nɛnɛ. Riɛk lɔɔkä ciɛ duundun yɛn kärɔɔdun. La riet dee lar ji̱ pan kä jɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ lat yɛ yɛn i̱ diaal tëë kɔn tëë ruacä kɛ yɛ. Luɔtdä ni jɛ mäni mɛ ciɛ bä lar ni ɣöö nɛnɛ kɔn kun i̱ buliŋ ni yɛ. Dhɔl lɔɔkä duun mɔ. Cien bi loc thi̱n latdä jɛ kɛ yɛn ciɛ närädä kiɛ te watdä ni ŋut thi̱n ciɛ jɛn bä loc thi̱n kɛ jɛ. Ɣän jiök ni ji̱ ji̱n ci nɛy kɔt. Ba bɛ lueek ni ji̱ ci päl bi päl kä walɛ. Ma ruacɛ ji̱ in täämɛ ma bi päl kä. Ɣän tëë riɛn mi cä lar kɛ 2 years ago, cä lar ɛ gatdä ɛ cäŋ ɛ gatdä ciɛ ben kɔt kä media guamɛ kä ken ɛ go̱r bi nɛy bɛ lat kɔn ji̱ nyuurä. Bä diɛl kɛ jɛ. Ko̱mä ken ɛ ŋa̱c yɛn ram mi di̱i̱t ɛ cäŋ ɛ ben kɔt bakɛ wä gua̱a̱ŋ go̱rä. Ɣän bä cä yɛ jiök pan kä jɛ. Cä yɛ jiök, sorry, ɛ la duundun in lät yɛn a ciɛn ben thi̱n. Ɛ nyɔk. Ko cia ruac cia ni lar yɛ ti cu ti ŋuäni ti ŋuan kɛn yɛn ni tin yɛn kɛ yɛn BBC News ni lɔɔkä. Ti ruac kɛ news. Cia ben cia ni ben kööt kɛ wäni kɔn ni tëë kɔn ɣän. Ka̱n a lar cuar nyieny. Ɣän jiök ni yiëë riɛk ɛmɔ mɛ te yɛn thi̱n a guɛcɛ jɛ. Thilɛ duŋ gat i̱ Nyalɛw mi cä ruac jɔɔdɛ. Kɔn a la yɛn a mi cia tɛɛ riɛk la yɛn kɔn a focus kä riɛkdun. Bia kulɛ ben kä na. Mi la kɔn a lar Nyandɔw mëëdan ɛ la yɛn a bä raar bia bul puɔt yɛn ɛ lel yɛn ɛ nya lel cɛ rɛ mi yɔŋ yɛn ɛ nɛy. Mi wä na kä thuɔk. Kɔn cikɛ kɔn kä tëë dääk dhɔn nuäärä ba na cɔal kɛ cieŋak cieŋak. Ɛn ɛ gua̱a̱ yɛ ca gɛɛr na thi̱n kiɛ raan. Amäni ma canɛ ben kɛ to̱o̱r kɛ jɛ ma lɛn kɔn tɔ̱tɔ̱ kɔn thi̱n. Nyandɔw puɔ̱ny ni nɛmɛ cä bi lɛn tiɛɛr. Diɛw jɛ riɛk ga̱a̱c cä ga̱a̱k kɛ jɛ. Kä ta̱y dɔɔr cä ga̱a̱k kɛ jɛ ɛ cia guic yɛn diaal. Cien wuëë ni taamda. Dhɔr in la di ciɛ nyuuthin. A dhɔr a ɣän nyamɛ both side. Tiɛɛr guɔl ciɛ, tiɛɛr guɔl thilɛ tiɛɛr guɔl da̱rɛ ɣöö. Ɛn la di. Tiɛɛr guɔl tëë kui̱ bunyä. Thilɛ tiɛɛr guɔl mi te kui̱ thokdan. Ala Akobo thokdan in te yɛn thi̱n yɛn lɔw cɔalɛ Akobo thokdan. Akobo tiɛɛr guɔl in te ni thi̱n a dhɔra. Cɔalɛ Akobo tiɛɛr guɔl. Matdɛ ni kɛ bär. Mi bä yɛn thi̱n cieŋ ëë cia bä thi̱n kɛ ɣöö dhɔrun. Bä yɛn thi̱n kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn kɛɛl. Cia bä thi̱n i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ dhɔrun. Ciɛ mɛ lat i̱ rɛɛdan kɛɛl. Not ciɛ rɛɛdan kɛɛl. Rɛɛdan kɛɛl i̱ ɣöö mi guäl kɔn kuäärɛ. Kɛ wec mi wecdun kɛɛl bi nɛy ti a kua̱r, bi nɛy ti a kua̱r. Dhɔr ina ruac ɛ gaat cieŋ kuek. Gaat cieŋ kuek kɛ ji̱ kuany luath thɔn. Kɛ nɛy ti cual i̱ cieŋ bi cuk. Kɔn ti kɛ riet ti la ni ka duan. Ti la ni ɛ bäälikɛ. Cieŋ ɛ tëë wudun mi ci kɔn ruac inɛnɛ ɣän. Cieŋ dee wä kärɔ bi ji̱i̱th ɛ te gaat jiök thi̱n ɔ. Kɛ ɣän. A cieŋ rɔ dee wä luäŋ kɛ ruɔ̱t gaat jiök wä gaat kä ŋä. A ɣän bä rɔɔdä moc kɛ riecda bä wä kä kan kan. Cie kuc kan kan yɛ dhɔr gaat jiök. Dhɔr cieŋ kuek. A dhɔr cieŋ nyi lieth diaal. A dhɔr gaat jiök diaal. Kɔn mi ci na tëë riɛk cuarɛ ni ti kɔŋ ben juarɛ kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ kul bä rual kä media gua̱a̱mɛ banɛ ben gaak. Ruacni tin ci la̱t nɛy ji̱ raan mi ci succeed ɛ rɛy tëëk ɛ duŋä. Cu ram mi jäl ɛ määth kɛ jal kuɛɛt ɛ ken succeed ɛ. Cu ɛ kuäth ŋak i̱ thilɛ luɔt. Ɛn raan tëëkɛ luɔt ciɛ ma laar i̱ dhɔaaran kɔn nuääri. Ɛn raan ɛ wäth. Thilɛ ram mi puɔn ŋak. Kɔn ka jiök duŋ la nɛy ŋɔak ɛ col. Mëë ca lät kä gaatkɔ kä nyaaŋ kɛ gaatkɔ tin kɔn mi gua̱a̱p ji̱ dɔ̱ mac wak thi̱n la ka guɔ̱rä. Mëë tɛɛr kɛn ko̱r kä nyaaŋ ɛ kɛn i̱ deth kɛn ji̱ buɔ̱n kä cuil cuakɛ jiök cuarɛ bä cuarɛ nɛy no̱ŋ riɛk. Kɔn i̱ ci nɛy te ko̱r ɛ te yɛn thi̱n ɔ gaatkɔ cuakɛ duɔl thaar jiath cu riey nhial ben cuɛ bo̱k cuɛ näk. Kä cäŋ ɛ pan ɛ ci riɛkdun tuɔɔk kɛn ɛ lar. Ken i̱ jiök i̱ yɛn i̱ cuarɛ bä rɛyda i̱ riɛkdun ɛmɔ thil ni ŋuthin. A riet dee lar a Riek Gai kɛnɛ wut kɛnɛ gat nyimaar ta̱a̱ dɔɔr mi yɛn ni jɛ. Ɛ jiök ɛ jɛ kɛ Lɔw ci ni kɛ bi tuk. Ɛmɛ bä yɛn ɛ bä kɔn ben nyieny kɛɛl kɛ Lɔw bikɛ tɛ dhɔra kä Wandiŋ ruɔp. Ri cieŋda kä Wandiŋ. Ji̱n cɔl ini nɛnɛ i̱ nyier tin kɔn la bä raar ɣän ka̱n imɛ yɔt kä Wandɛ Nyandɔw i̱ jiök i̱ ji̱ nɛnɛ. I̱ yio̱w ti kän kɛ ba kä wä luäk Lɔw. Ka̱n imɛ yɔt kä. Ko Lɔw mi cɛ jek luakä kɛ dee wä dɛɛrɛ a thuk kua̱r Lɔɔkä ŋa̱c kɛ mäni ɛn kua̱r Lɔɔkä tɛtɛ wi̱c ɛmɛ. Mɛ tɛr kɛ ko̱r jäpɛ. Ala kuäär Lɔɔkä cuɛ ŋä yɔt kä ni ɛn guamɛ cuɛ ni ko̱n ɛn ŋä ka Akobo kɔn gaat dhɔaar a tëë te duɔl wal. Ko ɛn kuäär cieŋ kuek kɔn ni di la di ca lo̱k. Dhɔra. Kɔn ka nɛy lo̱k. Thilɛ ram mi ca rɔ mi jiäk mi thil family kä kɔn i̱ diaal ti la ruac ti. Mi lat ni mi jiäk dee ran ben dee ji̱ luäk. Kɔn i̱ ti ti kulɛ lat i̱ la gɔɔ kui̱ ruac ni i̱ cuëëc raar ɛn puɔ̱ny ni ɛn gɔɔ kui̱ ruac. Nyandɔw. Ala ŋa̱t i̱ ala raan a cäŋ cia wä gua̱c rɛy kä mi cia lat. Ciɛ dee loc kɛ pak yio̱o̱. Gua̱a̱ny ci cop thi̱n i̱ cɔɔl inɛ ɛ lar yɛ te ni kä low kulɛ takä ɣa̱a̱y a cieŋ diɛ wä jɛ gat kui̱ ruac naŋ thi̱n. Ko niɛn wec i̱ cɔal Rwanda an ti thi̱n ko ci tekä North America. Rwanda an ti thi̱n. Diɛw jɛ cop i̱ yɛ kɛɛra diɛw gat i̱ kui̱ ruac jɛ ci i̱ kiɛk thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la na rɔɔdiɛn respect. Diɛw yɛ bä gat kui̱ ruac. Mɛ kuan yio̱th ka guic in mɛ. Ka̱n a ŋa̱c ji̱ tiɛɛkɛ mi cɛ lat kɛ duundun alɔ̱ŋ. A lat in ba ruac mi tiɛɛkɛ ti jiäk ti cɛ lat kä ci gatdi kä loc. Dee kɛ diɛl kɛnɛ gatdi kɛ kɛ wuni. Kɔn i̱ diɛl tin kɔn tin kɛn i̱ diɛl in ku lat tin ku nɛy low down kɛ kɛ ŋäc nɛy rɔɔda. Ɛ ɣöö ŋa ɛ ŋa kɛ tëk dee tëëdi. Kɔ cäŋ ni media tɔ kɔn thin guic kɔrɔ. Kɔn mɛ lɛ nɛy ruac kä media kɛn i̱ yɔ̱ŋ. Te nɛy rɛy lät ni kɔ cäŋ ɛn täämɛ ruac mɛ täämɛ pay ben lät pay puɔth ni bi̱i̱ni la̱t. Kɔ cä jäk ciɛn bi ruac rɛy karä kä girä kɛ tropic. Ciɛ cä ruac kɛ ji̱n rɛy karä. Nyandɔw. Ala na mi te na kɛ riɛk ɛŋ. La diɛl na kɛ riɛk diɛl. Ɛ yɛn ɛ diɛl kɛ riɛkdun ci yɛn ɛ kuänh na. Cäŋ cia yɛ lar mi jiääk biɛl ɛ ben jiäk. Cäŋ kɛl in ci riɛkdun cɛ thok. Ci nɛy yɛ jiök bä cieŋ ëë ci yɛ lar ëë. Ciɛ ɣän ca lar ɣän a ciɛ rɔɔdɛ bi nyɔk ruac rɛy nyin ɛ kun mi cia lo̱k ɛ advice ëë cä kam yɛ pa̱a̱ny. Ciɛ mi nööŋ gak bä kɛ ɣöö raan mi ku advice ni na ɣän ka̱n a lueek cuarɛ nyieny. Mɛn dɔ̱diɛn lar ni ɣöö yɛn mi cia rɔɔdun näk cuarɛ nyuth kä media. Cäŋ ni ɛn kɛn gaat dhɔaar a la lar kɛn i̱. Kä nyieenyä kɛn kɛ ja̱a̱ŋ a cäŋ tëë nuɔɔr mi ca wä mam piny nyieenyä kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. La ka jiök ɛ picture i̱ cuarɛ kɛ läth kä media. Kɛ kɔn tëë nɛy ti gɔny kɔn. Nɛy tin kɔn tin cɔl yɛn nɛy i̱ kɛ kɔn ja̱a̱ŋ radidiɛn. I think South Sudan kuecä. Ja̱a̱ŋ bä nɛy bä rom rol ɛmɛ. South Sudan ka̱n gorow thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Mëë cä di̱t. Ci ciani cɛ ben di̱t kä ɣöö nɛnɛ cä kuɛn cä ben kä Ethiopia. Cä jiɛn cä ben rol ɛmɛ. Puɔ̱ny Jubɛ nɔmɔ ni ɛn puɔ̱ny Makal ni ɛn puɔ̱ny Wulaŋdan kuecä. Ŋa̱cä ni rɛydɛ kä kuany luɔth thɔn ɛ wä kä Pibor. Ala ɣöö ji̱n mi ci gaak kä ram kɛl cu nɛy diaal ɔ dal thi̱n. Ɛn ɣöö ci nɛy ruac kä duundun ci nɛy yɔŋ ni yɛ. Nyandɔw ɣän ciek ɛmɛ ciek ɣän ram mi lɔc ca̱r mi dee wat kui̱c. Ɛ biɛ kuɛth li̱th never ciɛn dee lat. Gaan ma len tin guɔ̱ɔ̱rkɛ tin ma len guur maar kɛ cio̱kɛ kɛ gaan maar kɛ my brother. Mi tëë mi näk kɛ dhɔriɛn ci lɔcdɛ dee tɛth kɛ jɛ mi cɛ närikä. Ti la gaat gua̱ len maar kɛ gaat gua̱c ni maar mi cä kɛ ku päl kä gaat ma len guɔ̱ɔ̱r kɛ maar ti piɛth kɛɛl kɛ kɛ. Guic yiëë diek ben yɔ̱ŋ rɛy li̱eth yɛn kɛ gaat gua̱c ni kä kɛɛl. Tin gaat nyieth dhe̱e̱ndu diek ben yɔ̱ŋ. Ala niöth ku cukɛ lɛl ciɛ niöth Bol Bärɔn. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci rɔɔdu jek a jɛn ɣöö guɛcä jek kɛ niöthkun kɔn cikɛ niöth. Kɛ niöth lɛni niöth la päli bi na wä kueth ciɛr ciɛr. Ciɛ ji̱n gua̱n niöthni kɛ ɣöö gua̱n niöthni la lot ni pua̱ny niöthni tin kɔn tin cɛ jek kɛ ɣöö bɛ lat. Ca ciɛ jɛ bɛ jiɛɛn bɛ na wä kueth. Kɔn ni ti kui̱ lɛ ŋa̱c jɛ di̱t te ni kä low life. Kɛ kɔn ciɛ kɔn wä mi lɛn te wi̱c carä. Te ni ciɛ ni kɔn ni kɛ gaat kɔ ala ni nɛni. Ɛ ji̱n kɔn ci ni lueŋ ni lɔw kueth ni lɔw kɔn ɛ nyi yiëë lul te ci ruac. Kɛ ka̱n Gaa-jiök mi dɔ̱diɛn mi ci ruac mi nyɛ Gaa-jiök laari. Kä ni tin jäl kɛɛl kɛ gɔɔ kui̱ ruac. Kɛ gat kui̱ ruac nyi tëë jälɛ kɛ kɛɛl wal yɛ däk piny kɛ kɛ. Ram mi jälɛ kɛ kɛɛl a kɔn ɛ nyi yiëë lul kɛ nyi ti tin kɔŋ tin kɛn bɛ raar kä media. A kɔn kɛ ti kuäthi. Kɔn ŋäcni jɛ ɣöö nɛnɛ ni ti ti ruacɛ kɛ ti tekɛ kɛ many kiɛ kɛ low many kiɛ mɛn ci lar te nɛy kä low life. Nyandɔ ɣän a lar an a lueekä ba kulɛ wä kä level in go̱o̱rä. Media mɛ ciɛ ni jiäk ni ɣöö bä kueth kä raan. Ɛn bä ta̱a̱ nyin kä ti la ba raar kɛ kɛ ca luɔc ni nyin nath mi bä duundu loc ci cop kä level ni ta̱thi̱n. Kɔn go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ loth. Riɛkda mëë cɛ ben ci nɛy diëël kɛ jɛ ɛ kɛn kɔn nɛy tëë lätdɛ ni kä kɔn män. Ɛ mäni wuni kɔ. Kɛ ciɛ mani kɔ tin cuali ji̱ käny tin kɔŋ tin te nɛy kɛɛl. Tin la män kiɛn cikɛ bi lɛn tiëëri kä Africa ɛ män North America. Cakɛ diëël kɛ jɛ thilɛ ram mi ci nɛy ɛ wä kuɔth. Ciɛ lar nɛnɛ ciɛ nɛy ti la ruac i̱ cakɛ nɛmɛ lɛl i̱ cakɛ nɛmɛ lɛl i̱ ciɛn kɛ go̱o̱r i̱ ciɛn yio̱kiɛn go̱o̱r. Cikɛ kɛn i̱ wee ji̱ kä media ji̱n wi̱i̱ kä media kɛ riɛk dhɔaarun. Mëë dan na thɛr mëë näk gaa dhɔaar rɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Ala diɛlɛ kɛ Kuaŋ Col. Cäŋɛ gat dhɔaar dɔ̱ŋ ciɛn cɔl ɛ Kuaŋ Col ɛ gat rueth ma yɛ lam both. Ɛ kɛn i̱ tëë la ruacä kɛ ram mi dɔ̱diɛn la mathin ɛ lo̱l gat kuɔth i̱ ku thok dee la rɔɔdɛ la wä duäc. Ɛ kɛn i̱ tëë la diëël kɛ kɛ dhɔrun mi cɛ tëë riɛk ɛ la diëël i̱ gat dhɔrun ci ben ɛ diëël i̱ nɛy ti kɔŋ kä outside. Bi na ben juar kä ji̱n duŋdu wä kä niöth. Please. Dee ji̱ jiök nyaatdä cuɛ nyɔk rɛy tääkädu bi nɛy ben kɔt. Kɔnä go̱rɛ jɛ ciaŋ nuäärä cuanɛ bäny bäny. Ɛn ɣöö canɛ rɔ ben pa̱a̱r gua̱a̱mɛ kä media ruac kɔn thi̱n ciɛ go̱r banɛ rɔ dhɔl. From today ci moc kɛ can kɛ ŋa̱c jɛ lɔmä ɣän. Cieŋ ka̱n ni liŋ tëëkɛ ram mi ci jiɛɛn kä watkä. Ci yiëë kä ca rɔ̱diɛn päl piny. Ganan mi la ŋa yɔt kä gua̱a̱mɛ ni ciaŋ la ja thiecä. Cia gaat guul leni cä gaat waynikun. An cieŋ an nyam lɔ car. Mi kui̱ dak dhɔaariɛn mëë cɛ dak in dhɔra cien te ka̱k ka̱k. Diɛl la kɛ riɛk kuany luath tha̱a̱n. Ti cä kɛ ni̱en päl kä la̱a̱cni cä kɛ lep ni rɔ la̱a̱cni. Mëë la yɛn a nɛn bä bɛ raar kä media la bakɛ lueekɛ ni mi ci nɛn mi ci kac raar te ni kä la̱a̱cni kɔn diaal ni kä la̱a̱cni. Kɛ niöthkun ɛ ti̱i̱t ti lat yɛn kɛ ca̱r kɛ tak yɛn ci yɛn na̱rä ti ko̱o̱th yɛn na̱a̱k kɛ käthi. Cuarɛ ni diaal cuarɛ kɛ ko̱o̱t. Kɔn mi ci ni nuɔr weu ɛ latdi. Thuk duel i̱ kɔn diaal tekɛ kɛ nuɔr weu. Kä nyuurkɛ. Ruac yɛ lo̱k yɛn ɛ kä ŋäc ciɛ ɣöö cä lar ciɛ maarɛ cuarɛ rɔ näk ji̱ ɣaac ɣöö ɛ kɛ nyuur kui̱ wäc. Bi nɛy ti bikɛ nyuur kui̱ wäc. Riet ɛmɔ jɛn ɛ lar ani nyuur ɛ la ɣöö ci gua̱a̱r ni lia̱a̱ kɛ ɣöö tomorrow mi wa pi̱th wä lat nɛy ti bikɛ banɛ kɛ tim. Nyan dɔw cur ben nɛnɛ group gɔɔ kui̱ ruac. Gɔɔ kui̱ ruac ci ricdu. Ɛ cäŋ tëë mi jiääk mi ci lo̱k kä jɛ mi di̱t guur päli kä yiëë mɛn ji̱n ca i̱ dap ɛ nɛy ti gɔw. Diɛ wä jɛ kɔn ɛ gɔɔ kui̱ ruac a dee lɛ ŋal ŋuan inyɛ yiëë lu dɔ̱ŋ jɛn dee yɛn thiee kuec cɛ i̱ dee dap. Ci ni dee kɔt. Kɔnä ciɛ ɣän nyi Kiir. Ciɛ ɣän a ram la manydɛ rɔ a duɔ̱ɔ̱c. Nyinkun diaal ti lät yɛn kɛ guɛcä kɛ ma celebration South Sudan. Ti lät yɛn kɛ rɛydɛ. Ɣän jiɔk ni ji̱ diŋä. Lɔ ŋot kɛ na̱k kɛ rɔɔdiɛn. Ku focus kä Lɔw cu bä ben focus kä nɛy. Yio̱o̱k ɔ bä mi go̱o̱r nɛy ɣöö bi nɛy Lɔw luäk te nɛy kɛ family ni. Yɔ cikɛ da̱k bi raan ben kä ji̱ ben i̱ ben yɔ̱t kä bi ɛ moc kɛ yio̱w. Mi ji̱ la kuɔɔr lɔɔk ɛmɔ. Ci nɛy bi lɛ wä kä ji̱ bi watdu ji̱ ben yɔ̱t kä bi ɛ moc kɛ yio̱w. Kɔn ken i̱ lar bä ka̱n ŋa̱c i̱ tëë ram ci yɔt kä kɔn i̱ tin kuäthi. Jiök i̱ ji̱ ben i̱ ja̱ŋ kän i̱ yio̱w tin. Mi ɣöö ci ben ciöt kɛ yio̱w kä media. Ala ji̱n a mi ji̱n gua̱n yio̱ni, I give you advice. Go̱o̱rä ɣöö talking du change. Kɛ ji̱n la wi̱i̱ la ruac ji̱ thuɔ̱k. Diɛw jɛ nɛy ti la ji̱ a appreciate. Kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö tin ci kɛɛr kɛ kac kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö thilɛ thuɔ̱k lat kɛn. Ji̱ ɣa̱c ɣöö tin lat kɛ thuɔ̱k ka̱ŋ gua̱a̱m dɔ̱ŋ. Ni nɛy ti la jiɛ jiök thank you ci mi thuɔ̱k lat. Do you remember ɛn ɣöö ci nɛy kɔn ben jiök mëëdan i̱ ca Riɛk Macar näk? Riɛk Macar i̱ tik nɛy diaal yua rɔɔdiɛn juaŋ ni nhial. Kä cuɛ ben päl ala ŋu? Ɛn puɔ̱nydɛ cieŋ ruac ala routine. But Jubɛ nɔmɔ tin diaal in tuɔɔk la ka ŋa̱cä. Mä ka̱n gat dhuaara mi cual gat gaa jiök jek bä gat lɔɔkä jek bä thiec kɛ ti lat kɛ rɔɔdiɛn ti lät kä kumɛ. Ji̱n mi ci rɔɔdu jek ɛ ji̱n politician go̱o̱ri, go̱o̱ri ŋa̱t. Go̱o̱ri mɛn cual i̱ dignity. Kɔ ji̱n ci gɔ̱a̱r bi ruac ilɛ special. Ji̱n bi nɛy ben kueth kä wee in ruac kɛ ji̱. It's not look like you educate people. Ji̱n ci grieve ala mother. Mi te dhɔr in kɛ riɛk. Yɛn i̱ tɔ̱ bä nyin ku luny walɛ gɔ̱rä. Kɔ ji̱n tek i̱ wä nɛn kɔ̱kiɛn cieŋ ëë cɛ rom a ko̱r kɛ run waŋ cur päl cun ëë ŋi̱ny ɛ puɔ̱nydu ɣöö tëë mi ci piëël ca wi̱cdu wä ŋa̱r ŋa̱r ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Ci wä ben kɛ ben mi dɔ̱ŋ. Ci wi̱cdu ben riɛn ëë bi nɛy ben kuth. Kɔn nɛy ti kulɛ lueek ni yɛ. Ɛ dhɔr gaa jiök ɛ ca ji̱ kɛ joc a lar ji̱ dak dhɔaar a ciɛ dak ɛ ci dak ɛ lɔw. Dak in cual i̱ dak na thɛr ala yɛn a tiŋ yɛ luth kä kɛn a dak. Kɛ ɣöö duŋ mi cɛ dak a dak ɛ däk a lɔw thil nɛy ti dee yɛn nyuur kutdiɛn. Ro̱l ciɛ läŋ ciɛ jiäk cuŋä kɛɛliw ɛ jɛn puɔ̱ny rɛy rɛɛkä Wulaŋ ci ji̱ kɛ jiɛn ɔ. The same Nathɛr jian cuŋä kɛɛliw. Kɛ nɛy tin te rɛy rɛɛkä Nathɛr ci jiɛn tɔ. Kui̱ Kiɛɛr mɛ cual i̱ kui̱ Kiɛɛr kuɛ ka̱n kä wan diɛŋ a wee yɔ̱ni. Nɛ kä gɛl a ciɛl ɔ. Jan cuŋä kɛɛliw ni kä dɔmä. Kä niɛn kä dɔmä bi ben wee yɔ̱ni kä wan diɛŋ. Ji̱ ka thi̱n. Kɔn a lia̱a̱ jaya nöŋ kɛ liakä. A ɣöö kɔn kɛ kɔn ni ti buɔ̱m buɔ̱m ko̱ ram mi ci li̱w cɛ rɔɔdɛ wä jiɛc run. Kä ko̱ la thuk ni ni buɔ̱m buɔ̱m rɛn dee wec lät kä run. A tomorrow la yɛn gua̱a̱rdiɛn a diw. Mi lo̱k yɛn i̱ ɣöö nɛnɛ cieŋ ëë ci yɛ rɔ ma̱a̱ny. Kɛ ɣöö ca lar dhɔlɔɔkä. Ala general kɛ diaal tëë buɔ̱m buɔ̱m tëë kɔn. Mëë dan i̱ mëë kɛ 1994. Kɛnɛ 1993 ca kɛ thuk kɛ näk. Kä rɔɔdiɛn. Mi jɛn lo̱k yɛn ɛmɔ kɛ ɣöö cä wä ruac kɛ ciöt Riɛk Macar. Ɛ jɛn la problem ɔ. jiɔŋä pan kä jɛ ɣän ciɛ rɔɔdɛ nyɔk ruac kä nyinkun. Ciɛ puɔ̱nydu ji̱n nyandɔw bi ruacdä nɛmɛ jiäk ɣä. Bi jiök nyaatdä. Cɛ yi jiökni pan kä jɛ liepɛ nɛy alone. Kɛ kɔn yakɔ lar ci nɛy bi loc kä nyinkun. Lɔw kɛ family da. Bi raan ciɛ mani la go̱o̱r kɛ wee in la go̱o̱r nɛy ti ci da̱k. Kä ciɛ yuk gɔw bo̱ ciɛ juɔc in kumɛ ciɛ mi lat yɛ ala ɣöö te yɛ nhial. Ɛ cia luäŋ kɛ juɔc. Ɛ cia wä luɔ̱ny Riɛk Macar bä pa̱a̱ny cia dhɔn Nuäär ɛ cia rescue. Ɛn ni Nuäär mi te cieŋ Nuäär mi te kä Bentiu bɛ rɔ lɛk. Ba kam yɛ la credit dun ci lɔw ci mi cia mɛ ci lɔw ci kɛ Nuäär luäk. Tëë ni ti ruac ɣöö yɛn cuarɛ ni lueek yɛn ni rɔɔdɛ ci näk. Kumɛ mɛ dan tuɔɔk nɛy kɛ kɔn bi yɛ nyɔk kɛ loc kä thɔɔk thokdan a pa̱a̱ny thilɛ ram ci yɛ jiön nɔ. Cä yɛ jiön ni pan kä jɛ ciɛ naar ɛ kuɛ continue nak rɔ. Thilɛ problem. But cuarɛ ni ko̱o̱t kɔn ni dɔ̱ŋ kɔŋ ciɛ puɔ̱ny ni nyandɔw ci rɔ ŋi̱c rɛy ri̱n te kɔn ko kɛn kɔn ni te ci cuɛ rɛy ri̱ kä Nathɛr rɛydan. Ɛ la jäl kɛɛl kä gɔɔk kui̱ ruac ko bä mi ci gɔɔk bɛ raar kä niöth. Ala puɔ̱nydä la ba bä ruac. Nyandɔw ɛn nyamɛ mi la lueek kɛ ni na kɛ ca na rɔm kä family mi gɔaa. My both side parent dee kɛn luäk la ŋa guic kɛ kä media. Miäkä ram jiɛk dee ŋä luäk kɛ gaat kuany lual thɔn. Dee ŋä luäk kɛ my age mate. Ciɛ ŋä ram ya päl thi̱n. Mi la wi̱i̱ rɛy Facebook dee la nɛn män ti ri̱c ni kä ti ca ŋä thur kɛ kɛ kɛɛl män ni kɔn dee ŋä luäk kɛn. Kɔn can ro̱o̱dan ben pa̱a̱r kɔn diɛl ɛn a pa̱a̱r yit. Thilɛ ram mi di̱i̱t thilɛ ram mi tɔt. Bi ciɛ ma bi pɛrɛ ni ran bikɛ wä pär kɛ kuänh ca rɔ ma jiäk. Kui̱ ciɛ ma ni ram mɔ. Tëë lɔ wa köpɛ tëë wec in cɔal i̱ Kurɔ Tɔŋ tëë dee wec yɔt dee wec dhɛɛŋ ɛn cɔal ɛ nyi kiɛ riɛk dhɛɛŋ. Dee wec in an cɔal dee wec wan diɛŋ ruɔ̱ɔ̱p ɛ dhɔra. Ɛn nyamɛ mɛ ruac. My family jan thi̱n la ruac ɛ kɛn ri cieŋ kä wan diɛŋ. Cieŋ i̱ ci ɣɔw dak ɛŋä nɛ la ka jiök ci ɛ närä dan nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ gɔaa. Kɔn ci kɔn maar kɛ kui̱ duany. Ma duany a maar bär bä duany bä ciɛ nyiman di näi. Duany ɛ duany level. Di näi jɛn tɛkɛ nyɛ gat dä däman. Kɛ yɛn tëë bä yɛ ben ti yɛ ji̱ kɛ ɣöö banɛ ben thiak ci yɛn ben cɔl i̱ duany tɛ duany kɛɛkä. Ci nɛy wee yiɛth bä thim i̱ lo̱ŋ ni ithin. But ci ŋuɔ̱n ama duany kɔn cɛn rɔ kuɛn ala pua̱ny kɔn ɣän nyamɛ mɛmɛ ruac kɛ ji̱ ɣɔ̱k kä tin kuɛn kɛ ŋä. Ca kä kuɛn nyɛ lɔɔkä da̱r rɛw. Ti män duël nyɛ tuaŋ nyam kɛl nyɛ a köpä nyam kɛl nyɛ lɔɔkä raar kä cie man duŋ. Nyam kɛl nyɛ cie wɛl kä a köpä. Ti män dhɔaar maar ɣän puɔ̱ny ni ɣän nyam mɛ ruac kɛ ji̱ mä. Ta̱a̱ mi di̱i̱t mi dɛm kä lɔw. But mi ci lɔw lar cia kɛ luäk yɛn ɛ rɔ näk ci yi jiɔ pa̱a̱ny. Ɛn te mi cia lar pan kä jɛ ɣän cia bi liŋ mi cia lar cia raan thäl pä ɣän ciɛn lɛ kɛ̈thin anɔmɔ. Ca na kɔk. Yio̱w thɔɔk thokdan ti li̱w ni na thi̱n. Thilɛ nɛy ti kɔakä. Can wi̱dan moc kɛ mi ciɛ kɛ ŋa̱t ciɛ wä duaŋ la wi̱i̱ ɣɛy ɣɛy ɣɛy. From today, leave me alone. Kɔn nyier kɔar gat kui̱ ruac ti la di la ri̱ŋ kɛ raar. A ji̱n bi nɛ ja̱ bi nɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ bä raar a kɛ talking du kɛ ɣöö ji̱n thil i̱ pleth mi cuŋ thi̱n. Bi ben lat ni ni yioth bi ben cath kä ji̱n kä lɔw mi la ka dee ni ji̱n a bi ka cɔl i̱ ciɛ ŋak i̱ ciɛ ŋak i̱ ciɛ ŋak mi ci lɛ ben jiääk ni ɣöö mi ci riet i̱ lɔw. I̱ kɛn ji̱ käny mi jɛn ci lɛ ben bɛc. Ko̱ŋä la ŋa̱l ciötdä la ciötdä lɔw la ciötdä ji̱ bin tiɛw guɔ̱rä ni ciötdä ca cak ɛ nuääri ni wal cikɛ cak ɛn kɛ manydä. Kɛ thil gua̱a̱r diɛ kɛ jek thi̱n. Ɛn bi jiök nyaadä lim nɛ yɛ lo̱o̱n ku pocket kɛ ɣöö mi ca i̱ jiök ɛ lɔw nɛnɛ i̱ ji̱n i̱ lätdi ni dhɔriɛn. Go there. Mi ci kɛn jek kɛ ɣöö lätdi ni dhɔriɛn ku pocket kä Lɔw. Cu nɛy diaal i̱ kööt kɛ ɣöö ji̱n bi lueek ni naan ni ɛn ruac ɛnan ci di̱n ɛ ba ruac kueth. Dee di̱n ɛ ba ruac ji̱ kueth bä ɛn wɛy kään di̱n ɛ ba ruac cikɛ dieel kɛnɛ ŋuɛ̈tni ti ri̱cnikɛ. Kä ji̱n bi bɛ lan ni niöth gua̱n kä ji̱n nɛnɛ Bol Bärɔn i̱ jiäkä. What the difference dun yɛn ɛ Bol Bärɔn ɛn tämɛ kä ci nɛy wä kööt. Ala diɛ tëë Lɔw ti dɔl nɛy kɛ group nyiëëdi gɔɔ kui̱ ruac ɛnan cikɛ lan ni thuɔ̱k. Ila leny kɛ raar i̱ ba na ben keep busy kɛ talking. Ɛn nyamɛ ni mɛ ku kɔn ruac dhɔn nuɔrä la di̱n i̱ ɣöö bä ruac kɛ nyin dhɔra. Mi ɛ ɣöö ca lar i̱ lia̱a̱ la ja gaŋkɛ mëë cɛ tuɔɔk dhɔra ci ni stop. Ɛn bä mi ɛ ɣöö ca lar i̱ nɛnɛ ɛn ko̱r naan ɛn tɛɛr kɛ i̱ tëë kä ko̱r mi tëë kumä wa gɛr. I̱ cɛ bä happen dhɔra mi ɛn ɛn i̱ jɛ. Mi kɛ ni diaal tɔ̱ ti nɔŋ problem ba ni ben kueth kɛ kɛ tɔ. Please. Lɛni lɛ lim ni ɣöö bä bɛ raar bä yi nyɔk kɛ jiök Lɔw i̱ cuar i̱. Cu ko̱nidun kɛ na cɛ gɔaa. Riet tin kɔn ci lat ci kɛn gɔw video di cä ciɛr cä liŋ a gɔaa. Ni ti lot di kɔ kɔn kɔn na thɛr thilɛ ni diaal ti ŋuan ti la ruac thin. Ram mi la ŋa la ruac a ɣän kɔn ɛ nyi yielul. Kɛ kɛn cɔɔl i̱ nyir gɔɔ kui̱ ruac ɔ ɣän ŋa̱c rɔɔdä ɣöö nɛnɛ ɛ kɛn kɔn i̱ tëë la jiäl kɛl kä gɔɔ kui̱ ruac kɛ nɛy ti kɔŋ ti la nɛy te kä lany ni kɛ kä kɛɛl. Cä thuɔɔk kä ji̱ an jiök ni ji̱ cu ni nyɔk kɛ köt. Ku pocket mi ji̱n gua̱n niööni. Ala ɣöö ɣɛkni ala gua̱n niööni kɛ gua̱n niööni cɛ na kuäthä. Kɛ nɛɛni yɛ yɛn gaa lɔɔk diaal ruac yɛn cɛ cɛc kɛ pua̱ny naath. Mi bia lo̱ŋ ni riet ci raan a lar bia kac thi̱n. Kä raan la kɔn thuk ni riɛkdu. Bi kulɛ wä diɛl kɛ nɛy ti kɔŋ mi ti ɛ tit go̱o̱r yɛn ɛ bia bä luɔc kɛ nɛy luɔ̱nyɛ jɔk banɛ ben rual thi̱n kɛ media. Ɛ duundan kɔn nuɔ̱ri ci kɔn lät kɛ politic kɛ kɔn i̱ diaal kɛ media ti ci kɔn ji̱ politic ɔ. Jɛn la lar ɛ ɣac ɣöö thilɛ ji̱ politic kä te te thi̱n ti ruac kä media gua̱a̱mɛ. Mi tëëkɛ ji̱ politic kä nyuur piny gua̱th ni kiɛn tekɛ thi̱n. Ɛn ciɛn manyä ɛn ta̱a̱ dhɔra mi ciɛ kɔt bi kam in go̱o̱ri. But ci pälikä today. Thilɛ ti jiäk ti bä la̱tdi. Kä ɛn ciɛn a go̱o̱r kɛ ɛn mi cɛ wee ruacɛ diɛ kɛ wä ban ma Lɔw. Kä ciɛn a go̱o̱r ɣöö bä Lɔw diaal bä kɛ wä naŋ kä problem kɛ duundu kɛ ti kuɛn ji̱n kɛ thokdu ti duɔ̱ɔ̱c rɔɔdiɛn thokdu. La na guamɛ dhɔr ɛ dhɔ di̱i̱nyä thilɛ ram dualɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ dualɛ ɣän kɛ Kuoth Nhial kä rɔadɛ. Kɛ kɛ riet ɛ la nɛy kɛ pan kä jɛ ni jɛn ci nɛy diaal wä kac kɔr a kueth kɛ nɛy. Kɛ riet ɛ thia̱k thia̱k. Ci rɔɔdu nyɔk ben mɛ nan ti ci kuɛn loc ni kä video du ci kɛn gɔw ci nɛy dap. Ɛn jɛn dee lɔri yɛn a go̱o̱r ba ŋa̱th ilɛl. Mɛn dɔ̱diɛn. Bä ruac kɛ yɛ yɛn wäri kɛ Matɔt. Ko̱ŋän la go̱o̱ri jɛ nɛnɛ. Ji̱n mi kui̱ci mi latdi. Pek ni kärɔɔdu kärɔɔdu. Cu na bi ben ti̱c mi bathi bathi kɛ bathi. Kɔn ni tin kɔn tin lät celebration South Sudan. Ŋäc raan ma luɔtdɛ. Wec mɔ ci ni bo̱o̱t kɛ bo̱o̱dɛ. Ci raan kuändɛ, ci raan dec ni kɛ, ci raan kɛ guäri kɛ kɛ tetdɛ. South Sudan birthday dɛ ɛ very important. Ɛn ni gat mi la gat South Sudan. Mi ti tëëkɛ ki̱n ili̱w. Ɛ mi la jɔɔk a celebrate dee kɛn a celebrate. Kɛ ɣöö di kɔn puɔ̱ny kɔn jiäkni puɔ̱nydan kɔn na ci jiäkni wec. Ɛ ci raan dee a lar inɛnɛ I̱ ca inɛ nɛy i̱ tëëkɛ nɛy ti wee mi lɛ ni celebration. Ji̱n mi ciɛ jek i̱ ciɛ celebrate. Ŋot ɛ bä dee yië päl. Ɛ yɛn kɛn ɛ jiäk bä South Sudan ci na nyieny rɛydɛ. Cikɛ nɛy diaal dee celebration dee jɛ la̱t. Niɛ ro̱o̱l ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n. Cäŋɛ niɛ kɛn nɛ dee cäŋ ɛ ka̱n wä lät ta̱a̱ cäŋ guɔ̱mɛ ka̱n wä thi̱n. Ka̱n sometime la wa̱ thi̱n year, some year. Ciɛn a wa̱ thi̱n ciaŋ. Ji̱n länh yɛ wi̱i̱du wä nɛnɛ wä ji̱ naan. Bɛɛr naan mi ba gɛr. Kä ŋuɔ̱t ka̱n ni jek ba gɛr. Thilɛ problem bɛ South Sudan. Pärɛ wä birthday South Sudan thilɛ problem. Jiäkni kuäär wec kɛnɛ nɛɛkɛ ti la̱t wec. Ji̱n mi tëë mi lo̱ki lo̱kä kä kuäär cu lo̱k ni birthday wec ɛmɛ. Ma cɔal i̱ South Sudan. Mi ji̱ ram ŋäc ŋɔak liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci dee lo̱k ni wec di lo̱k ni ram mi la̱t wec. Kɛ wec ciɛ wecdɛ. Everywhere kä gua̱n tëëkɛ dumi ti thi̱n cɔl rɔ ŋän gat South Sudan. Thiecɛ ji̱ ji̱ raan wen biɛ lar am South Sudanese. Mi ci birthday South Sudanese mi ciɛ ben. Mi ciɛ jek ciɛ bi la̱t cu bi ben bi nɛy ti kɔŋ ben ruac. Kɔn ŋäc nɛy luɔtdɛ. Wec inan nhɔk nɛy yɛ kɛ ɣöö ni mëë bä nɛy ɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Ɛ jɛn jäl te dɔk mɛn ɛ kɔ thi̱n tɔ. Ɛ jɛn ci raan family dɛ ba̱ny thi̱n. Ɛ jɛn dhɔr in dap kɛ ji̱ thi̱n in ca lapdu kuny thi̱n. Ci nɛy dee ɣet. Mi ci cieŋ ëë ca gɔ̱a̱r piny ëë jɛn ba lar la birthday dɛ mɔ bi nɛy dhil celebrate ji̱ ram mi ci ɛ go̱o̱r ɔ. Teni thi̱n wec ɛnan ɛ yäŋ ta̱a̱ ko̱r ɛ duac ɛ mac thaar ruɔp cieen ɛ dee päl ɛ ɣöö bɛ te mi ta̱a̱ kɛ ta̱a̱ mi cä lɔ̱ŋ. Dee jiök ɛ happy birthday. Kɛ ɣöö di ciɛ jɛn wec yär ɣɔwɔ kɔn pa̱ny kɔn i̱ ji̱ wec ɛ kɔn yär, ɛ kɔn yär kä rɔ tɔ. Yär kɔn rɔ ɛ yäŋ can rɔ näk yan rɔ thuk wec ɛnan dee lɔ duɔth South Sudan dee lɔ duɔth birthday dee July 9. Länh yɛ wi̱i̱du gɔaa mi ji̱ ram mi la cär. Wec ciɛ jɛn la jiäkɔ kɔn te ala kɔn kui̱c kɔn cieŋ. Riet ni ri̱i̱t duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la ja guɛc cieŋ kɛn area ni cieŋ na thi̱n mi ci na rual bi liŋ ni ɣöö area mɔ jiäkɛ. Then ɣöö bi lar ɣöö ji̱ area nɔmɔ jiäkɛ cieŋ cieŋ area mɔ jiäk ji̱kɛ. Bi wä lar ɣöö area mɔ jiäkɛ ciɛ tëë mun mi la gaak kä ruaadɛ. South Sudan jɛn näk kɔn ɔ. South Sudan näk kɔn kɛ go̱o̱r mɛ go̱o̱r kɔn kɛ jalap. Liɛpɛ ŋä bä ben. South Sudan. Ram mi ciɛ jäk cɛ bä celebrate. Cu nɛy tin kɔ̱ŋ cu kɛ bä ben moc kɛ cu tiɛŋ wa̱a̱ni. Ciɛ kui̱c nɛy ni ŋɔak. Ŋäc raan luɔt in kucɛ celebrate kɛ jɛ. Ŋäc nɛy luɔtdɛ. Kä mɛ ku kɔn la lar ɔ wec mɔ ci ja̱a̱ŋni bi joc thi̱n i̱ bakɛ wä ni thi̱n. Kä biɛ bɛ lar ɛ walɛ ɛ ci birthday dɛ dee la̱t. Ciɛn ɛ go̱o̱r ɛ wec ɛmɔ kɛ ɣöö cɛ na thuk ɛ wec thuk naath ɛ kiɛ kɔn kärɔ thuk kɔn. Gua̱a̱th yɛ thuk ɛ kɔn thi̱n ɛn South Sudan ɛ gua̱a̱th yɛ go̱o̱r kɔn ɛ kä jalap. Kä ciɛ mun ɛn ɛ thuk kɔn go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ te wec mi canɛ ku jiäk ɛn dhɔr ɛ la dhɔran. Banɛ dhɔr kulɛ ben nyiir i̱di kɛ duŋ Salva. Banɛ nyiir dhɔr kiɛ banɛ nyiir Salva. Ɛn kula kuɔr wec. Ji̱n a, ala ji̱n mi ci car kɛ caru a tëë kɛ ɣa̱c dieedu mi ci bɛ raar ciɛ wec gɔaa kɛ ji̱. Cuɛ ben nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ different way mi jiäk ni bi kulɛ lät ciɛ kur ram mi dɔ̱ŋ kuc lɛ wä ca leny. Ɣän ŋa̱c ŋɔak. Ŋa̱c mɛ latdä. Mi ciën duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r. Ci rat dädiɛn a jiök nɛnɛ. Ciën rat dädiɛn wa kuɔk i̱ nɛmɛ lo̱kä i̱ kɛ wä ciën nhɔk. No. Dhɔr nan dhɔran. Mi bi bi jiɛn ala wee bi li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la South Sudanese. Ɛn citizen Canadian, but I'm really South Sudanese kɛ ɣöö dap kɛ ŋäthin. Kɔn i̱ yɔɔ ba bɛ lar inɛnɛ ba na bɛ rɔal kä media kä min ba bɛ rɔal kä media go̱r ji̱ tit kɛ ɣöö la na ruac kɛ kiɛ bikɛ tha̱r ruac duuk kɛɛl inan latdi. Bi nɛy ti kɔŋ bikɛ wä nööŋ bikɛ wä jiöt rɛc. I̱ yɔ ba ben wee ti kɛ nɛy ti la na ben ŋɔ̱ŋ kɛ rual kä la nyin na ben luɔc kɛ. Mɛn bi bɛ lat mɛn naan ci rat diɛn wä nööŋ rɛc bi yɛ ben kui̱c ba bɛ loc. Liepɛ nɛ lo̱o̱n kɔn nɛy tin ku yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wec ɛn daan ciɛ jɛn te problem ɔ. Te ni pua̱ny nath kɛ problem. Ɛ nɛy ŋa̱t i̱ dee lɛl. Ɛ cäŋ ta̱a̱ thi̱n bä mi tëëkɛ gua̱a̱r mi ro̱ŋ thi̱n mi dee bul i̱ duth thi̱n dee duth. Kɔ I love that country cɛ na thuk. Mëë go̱o̱rkɛ jɛ. Ɛn ɣöö ken a rɔ̱diɛn bɛ liŋ rɛydɛ ca bɛ ɣet ni South Sudan ba ɣet ni ji̱ kɛ te ruacɛ. Jɛn in dee la̱r yɛ ɣän ta̱a̱ kɛ mi luɔtdä kä South Sudan. Wecɛ naan kämdä raar yɛ käm jɛ raar ɛ ram kɛl thi̱n. Kɛ ɣöö cä buut.